Hi guys, good morning everyone. Ka hming chu Emmanuel Vision Thang Hmar, VST Party an ti pa kha ka nia. Hi video hi ka hung siemna san chu ka lawm em em a. Ringthar keini Ngaiban PCI Church a hin ringthar pali kan hei nei hi ka lawm hle a nih. Khang chen video hi ka hung comment ni sien la. Video hi like loin, comment loin, subscribe loin, share loin, in mi so pek naw unla ka hung fiel cheu a nih. Chun a tawp chen mi lo en pek ngei dingin ka ngen bawk cheu a nih. Harsatna tuor zawng ka um laiin, lawmna reng ka nei naw, ka ta a ta zo ta. Singkung ka Lalpa mi, hawng ka rawn mawi chun, i pumpa ṭha la, mi zui rawh a ti. Aw ka lawm i Lalpa, mi hmangai ta hi, suolna khur thim hnuoia kan ta zawng chu phal lo ding. Hmangaina i mi a, kan hun ba ṭha inzui tang ta che. Ka hun ba ṭha inzui tang ta che. Ei puonhai ba ṭha Lalpa hung zuitu ni thei seng dingin Lalpan thu mal sawm pek raw se. Amen. Pathien thu chang hril pektu dingin kan kai hmain. Machibai, machibai ro. Mi chibai lai lai ka camera. Video ka lak a nih. Hung chibai ta, hung chibai ro. Chibai. Chibai. New Year, Happy New Year. Bu ta in post ta me. An inchu mek a nih. Bata bu ta in post. An inchu zing a nih, an ro hin tam ta ni. Khawmin bikin a tuka hung naw, long tung naw la tum a nih. Lo he. Reduction ma.